Hehehehehe, jahil sekali kucing satu ini guys. Di atas meja rias, seekor kucing bernama Bonbon berdiri seperti sedang menilai tata letak interior. Satu persatu barang diusir dari meja, lipstik ditendang, parfum pun ikut menyusul. Pemiliknya datang, Bonbon. Jangan kamu tendang lagi ya, Bonbon dengan tatapan tidak berdosa lalu duk, dan jatuhin lagi ice haddock. Setelah puas bikin kekacauan, Bonbon nyelonong pergi seperti nggak pernah terjadi apa-apa, hehe.